Provecho. Ay, no. Ay, no. Mmm. Very good. Mi mamá decía que cuando la gente se queda callada cuando están comiendo, Bueno, es que porque es bueno, porque la comida está buena. Porque la comida está buena. Mi hijo cocinó pollo por la mañana, lo puso en el horno. Eso sí me gusta. me gusta cocinar. A mí lo que no me gusta es la fritura. Tú sabes, yo le digo a la gente que yo como súper healthy. Yo soy muy picky para comer, pero ¿sabe lo que me tiene gorda? Las galletas, los dulces, Ah, porque eso me encantan. Eso, mira, ¿qué más? El doctor dice, tienes que dejar los dulces. Ok, doctor, los voy a dejar guardados bien lejos, pero igual no encuentro. Y estoy supuesta a comer todo esto. con las manos no. Ponlo más cerquita. Toma eso Ah, primero. entonces no. No, toma eso primero, yo no te lo voy a quitar. Es para que no te... para que estés tranquila tomando la leche. ¿Ya? Ok. Póngalo acá. Y volvemos. Mucha. Vamos a sacar esto para que no te me distraigas con eso. Me Hay encanta. mucha comida aquí. Eso me lo dice siempre. Esto es demasiado. Eso es too much. Demasiado comida. Y terminas comiéndote hasta las flores del plato. No es mucho. No. No. Está bien. ¿Qué es esto? Eso es guapo. No, esto es quemadito. Eso es guapo. ¿No? Sí. No, aquí digo, ver. Ese es mi reina, ese quemadito es guapo. Y no está quemado. Está dorado. Quemado es cuando ya no se puede comer. Ah, bueno. ¿Ves? Cuando estoy en mi casa no como porque se me olvida. Como a las 4 de la tarde me da hambre. Es porque estoy acostumbrada a comer con ella. ¿O a las 4 qué cosa pasa? ¿Cómo? Ya cuando tengo el hambre que casi me mata. Porque estoy acostumbrada a comer contigo. Así que los otros días que no venga voy a venir a comer y me voy. Ay, que no puedo cogerlo. A ver, te ayudo. Espera, Ya lo tengo. ¿lo agarraste? Dame el tenedor para ayudarte. Hazlo ahí para que te quede más cerca tuyo. No, Ya. muchas gracias. Ahora sí. De nada. Aquí estoy mi reina para ponerme a sus pies. Para ponerme en sus patas. Esto no lo voy a necesitar, lo guardamos. ¿Y dónde está mi pañito? Aquí está, mi otro Me paño. gusta mucho. Yo tomo una pastilla que es después del cáncer que siempre me bota agüita. Yo tengo que estar con esto a mano.
que tengo todavía para 2 años más con esa pastilla. ¿Cómo está? Sabroso. Me gusta porque tú te comes todo. No eres mañosa. ¿M? Se está poniendo calientito aquí. De repente cae un poquito de brisa. Ahí es cuando te empieza que ¡ah! Me ahogo. Y ahí es cuando me asustas que yo quiero llamar a la ambulancia, los bomberos y el rescue y todo. De un principio me asustaba, ya no. ¿Ah? Que de un principio tú me asustabas cuando me decía que te estaba ahogando. Ah. Ahora no. Ponelo más cerquita tuyo la comida. Dame. Más cerca tuyo. Así no tienes que estar trabajando tanto. Ujú. Está bueno. Muy ¿Quieres tomar un bueno. poquito de leche? No. Ah, sí, tengo que tomar leche. Sí. Deja ahí el tenedor, déjalo ahí. Y ahora acerca la leche. Eso es tuyo, yo no te lo estoy quitando. Ay, está mojado. Porque el vaso transpira con la humedad. Por eso lo va a encontrar siempre mojado. Está bueno, ¿verdad? Es muy bueno. Y esto que me puso mi hijo también. Porque nosotros no comemos por la noche, Ay, ay, ay. comemos al mediodía. En mi país así es. Se come al mediodía. Y en la tarde tomamos un tecito con un pedacito de pan. Supuestamente tiene que ser así. Pero yo no, yo como un dulce, una galletita y otra, y no me doy cuenta y ya me he comido todo el paquete. Ay, ay, ay. No, yo soy sincera. Me cuido para comer, pero después me como todas las galletas. Y mi hijo me la esconde y yo se la encuentro igual. Mucho me gusta. ¿Está bueno? Muy bueno.